ibandla lakhe. Uthi noba uhamba uzazi into yobana unidwala. Idwala ekwakhiwe kulo ibandla likaKristu. Haleluya. Kangaba sithetha ngedwala, sithetha ngento engashukumisekiyo. Nokuba ufika izivuguvugu, nokuba ufika uhlobo olunjalo imimoya, because idwala yinto eqinileyo. So ingaske nakweli xesha kungavuka amakholwa azokomelela evangelini to the point that uThixo awathembe. Uthi noba uhamba edolophini, uhambe uthenjwe lizulu. Kukhona abantu abangathenjwanga ngabantu, but abathenjwe lizulu because abantu xa kufika izilingwa abanyakaziseki. So nalona nje naba uThixo phezu kweli dwala ndiyawulakha ibandla lam. So ingaske ungavuka isizukulwane esinjalo, uThixo azoma aqine isibindi ngaso egameni likaYesu.